Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya báiyain, beggín bála asó buli acá gorí, Allah añáre bála raikké. Giya hoór de báiyain, ezzonor sodá no báiyain, ezzone ar hotókkal goríba? Ar hotókkal goríba? Báiyore báiye mari háiba, bóinore báiye mari háiba. Iín báiyain ar hotókkal goríba? Koumore koum mari hái hái ar hotókkal goríba? Ezzonor sodá no, ezzone ar hotókkal goríba báiyain? Bout zone bout dhoilla hoi felor. Ó báiyain, gal yíane bout dhoilla goríyore sóoliyore hotá hoi fela cesta goríba, buijjó né? Gal yíane sóoliyore hotá hoi fela cesta goríba. Kiyólla hoilé, era beggún hone ki hoó, ki no hoó, beggún fúni ó báiyain. Buijjó né? Fúni. Toi tuáñra báiyain, aijjó koum uggúa ói no faro. Hotá tinnán barái hoi felo. Fura Ruáingga uggúa ói faijjó de asó né? No faro. Toi hotá hoité ron hoi felo. Óine? Kiyé ARSA re fún maribá, kiyé ARSA re fún maribá, kiyé Nobi Sinnar guruf hoiyóre fún maribá. Rasta ibá amma tuáñra gele tuáñra hoi faribá de. Fóñt ibát zodi tuáñra zo, tuáñra hoi faribá. No zaiyóre bairor decór foriyar acon mazé boi boiyóre hotá iín hoón, ó báiyain, gom no. Kiyólla gom no hoilé? ARSA ye, ARSU ye, ARSA ye, ARSU ye, Nobi Hosene, tóile itará hoggúa tinnúa sairgúa guruf asé de, itará tuáñra ki goittó hoódde báiyain? Arekanore ekkuar céc goilla de no né, Arekanore céc goilla de. Í Moge céc goijjé de no, tuáñra céc goijjó de. Í Ruáinggaye céc goijjé de. Kiyólla? Kiyólla céc goijjó de? Mogor bútottu honó tabbái gorí musolman loiyóre, musolmanore hotá lagai diyé de endilla hon asé né? Nai. Añára musolman Mog fara fori tái tái tabbái goré de. Militeri só, tabbé só, góror duar taiyé de añára suge dekkí. Añárar koume de héndilla tabbé. Toi añára tuáñra aijjó ek ói no fari. Kiyólla báiyain, itará uitará sodá nai, kiyólla goré de báiyain? Ín no goijjó, bála no. Kiyólla hoilé, Arekanor bútore